Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Атәыла апрокуратура хада адырра злаҟанаҵо ала, иахьа даанкылоуп ииуль 11 рзы Гәдоуҭа араион аҿы Урыстәылатәи аԥсшьаҩы дишьит ҳәа азинхьчаратә усбарҭақәа ргәы зызҩоз ацәгьоуҩы. Вчера, 12 июля 2017 года, в ходе проведённых оперативно-розыскных мероприятий органом предварительного следствия был задержан подозреваемый в совершении убийства, разбойного нападения, имевшего место 11 июля 2017 года в селе Приморское Гудаутского района. Личность подозреваемого в интересах следствия разглашению не подлежит. Проводятся мероприятия по сбору доказательств причастности подозреваемого к совершению преступления. Урыстәыла атәылауаҩ Андреи Кабанов иԥсыԥ зҭаз аҭоубыҭ иахьа Москваҟа идәықәҵан. Абри атәы иҳәеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Москва ҳаирбаӷәазаҿы Аԥсны иҭахаз иҭаацәа дырԥылоит Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба. Арҭ амшқәа рзы Кабанова рҭаацәара аминистрра аусзуҩцәа ацхыраара рырҭон. Лев Кәыҵниа иҳәеит урҭ рҭагылазаашьа шыуадаҩыз, аԥсихолог ицхыраара хымԥада ишырҭахыз. Аԥсны Ахадара иҳадырҵаз адҵа, иара аҭоубыҭ ашьҭра, аиқәыршәара еиқәыршәаны иахьа сааҭ 8 рзын Шәачаҟа идәықәҳҵеит. Уа ҳаирбаӷәазаҿы ирманшәаланы асааҭ 16 рзыҳәаны Москваҟа аеропорт Внуково ҳәа изышьҭоу, убра иара ҳа ҳпосолгьы даԥылоит, аруаҭа рҭынхацәа уа иаԥылоит, уагьы аусқәа ыҟоуп иҟаҵатәқәоу, уагьы игатәуп аморг ахь, иацы ацхыраара иалшо зегьы Аԥсны аҳәынҭқарра ахахьы иагеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа иахьа аҳҭнықалақь аҩныҵҟа агәҽанызааратә гәаҭарақәа мҩаԥыргеит аџьармыкьа хадеи аԥсшьаҩцәа ахьырацәоу амшын аԥшаҳәеи рҟны. Дара напынҵас ирыман азин еилагарақәа ҟарҵар алшоит ҳәа гәҩарас ирымоу раанкылара разҵаара, анаҩс рнацәкьарақәа рсахьаҭыхра. Акагьы зхарамыз амилициа аусзуҩцәа анрацәажәалак ашьҭахь рхы иақәиҭыртәуан. В ходе мероприятия с центрального рынка были в УВД доставлены лица, которые дактилоскопировались, сфотографированы, а также пополнены картотеки оперативных служб. Мероприятия проводятся ежедневно в назначенное время и направлены на пресечение преступлений. Шамахамзар, ҳақалақьқәа ирылсуа аӡиас маҷкәа амшцәгьақәа раан ихыҵуеит. Анхацәагьы аԥхасҭа рырҭоит. Убас иҟоу иреиуоуп Гәдоуҭа ақалақь еиҩызшо акәарагьы. Ари аҭыԥ аҿы имҩаԥысуа аусурақәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ақалақь иалсуа ари акәара аӡиас ҳәа азҳәара уадаҩуп, аха амшцәгьақәа рышьҭахь уи 2 метрк инареиҳаны ишьҭыҵуеит, убасҟак аԥан цәгьоуп. Убри иахҟьангьы ауаҩы ихы ықәын игылоу ахатәы ҩнқәа рахьтә иҟамзар ҟалап хыбрак, знык иадамхаргьы аӡы зыҩнамлац. Абар шьҭа 10 шықәса ирықәуп аӡышьҭа дымрыцқьеижьҭеи, убри иахҟьаны аӡы иаанаго ахаҳәымҿыхә адагьы, ус уҳәар ҟалозар, зхы иаӷоу ара инхо ауааԥсырагьы аӡыхыҵра иацхраауеит. Иаларыжьуеит иҩыз абзазаратә техника, аргыларақәа рышьҭахь ирцәынхаз агәымсам. Нас аӡы ацарҭа анаимулак, ауаа ирыҵалоит. Уажәы ижәбо аусурақәа рышьҭахь агәыӷра ыҟоуп аӡиас уаҳа ишхымҵуа азы. Аӡын инаркны аӡиас хәыҷқәа агород агәҭаны иҳамақәоу ԥырхага рызҭоз ҳауаажәлар, агородуаа. Ары иаҳрыцқьеит акы, аҩбатәи ашҟа ҳаиаст, абра аӡлагарка ҳгылоуп, абри ҳрыцқьоит, мчыбжьык, ҩымчыбжьала убри ҳалгоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәарада, ара инхо ауааԥсыра гәахәарыла ирыдыркылеит ицо аусурақәа. Урҭ гәыӷуеит, аӡышьҭа ишахәҭоу ирыцқьазар, аӡы ԥықәсрыда амшын ахь ицап ҳәа. Всё, что делается, это правильно и своевременно, потому что эта речка, она как бы очень много бед принесла тем жителям, которые живут в округе. Всё это для нашего блага, и спасибо всем, кто начал это делать. Иҳәатәуп, Гәдоуҭа ақалақь аҟны ишазгәаҭо, аԥхасҭа ҟазҵо Гәдоу аӡышьҭагьы арыцқьара. 10 шықәса ҵуеит абри дымрыцқьеижьҭеи, иахьа арыцқьара ҳалагт Аҟәантәи ааганы, уи аамышьҭахь Гәдоу ашҟа ҳаиасуеит. Араҟа аус зуа анаплакы Астория Аква Сервис аусзуҩцәа агәра ҳдыргеит акәара аӡлагарка арыцқьара мышқәак ирылагӡаны ишыхдыркәшо. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩатә наплакы «Кастор» Очамчыра араион Еилыра ақыҭан аусура иалагеит ҳазну ашықәс алагамҭазы. Акырпыжә аарыхра знапы алаку раалыҵ Аԥснытәи аџьармыкьахь ицәырыргахьеит. Аусҭгылаҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит, сынтәатәи ашықәс иалагӡаны 20 000 тонна рҟынӡа акырпыжә аадырхып ҳәа. Ари анаплакы Елыр ақыҭа аартра алыршахеит Бырзентәылантәи аинвесторцәа рыбзоурала. Иара аусурахь хацнаркыз цхыраагӡа духеит иааидкыланы араион аҟны ақыҭанхамҩатә усхк аҿиаразы. Макьаназы араҟа аус адырулоит 30 геқтар адгьыл. Уаҟа еилаҵаны ирымоу акырпыжә мышқәак раԥхьа аҭирахьы ицәырыргеит. Иазгәаҭатәуп аалыҵ ахаҭабзиара акыр ишыҳараку. Акырпыжә аминералтә рҵәыгақәа рыда акагьы аларгалаӡом. Компания «Кастор» производит свою продукцию по выращиванию арбузов. А арбузы только на минеральных удобрениях, никаких химических веществ не присутствует. Иахьазы араҟа аус руеит 10-ҩык инарзынаԥшуа аҭыԥантәи ауааԥсыра, дара зегьы анаплакы иахәҭоу уалафахәыла еиқәнаршәоит. Иаадрыхуеит Бостани Флориндеи захьӡу ҩ-хкык акырпыжә. Аус руеит Бырзентәылантәи атехнологиақәа инарықәыршәаны. Анаплакы мышктәи аалыҵ 10 тоннак рҟынӡа инаӡоит. Изҭаху дарбанызаалак алшара имоуп аҭыԥ аҟны 25 мааҭ ҳәа кьылак акырпыжә ахшәааны аахәаразы. Ахәқәа шьақәдыргылоит аҭыԥантәи аџьармыкьақәа рыхәқәа инарықәыршәаны. Аалыҵ аҳәаанырцәагара ахьуадаҩу иахҟьаны Аԥсны ирҭиуеит. Хотелось бы отметить, что продукция, которая выпускается из компании «Кастор», на каждой продукции есть свой логотип, в котором отмечено, что это представители компании «Кастор». Прошу вас, уважаемые покупатели и все жители страны, чтобы знали для себя, продукция производится в Очамчирском районе. Аусҭгылаҩцәа аԥхьаҟа иазгәаҭаны ирымоуп арҵыҵындра аарыхра рнапы аларкырц. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аусзуҩцәа дыдирдырт адиректор хада Роланд Бганба. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада ҿыц аколлектив драбадыруа иҳәеит, аԥышәа змоу ажурналистцәа иара русеицура алҵшәа бзиақәа аанарԥшып ҳәа дышгәыӷуа. Очень надеемся на то, что такой коллектив, который высокопрофессиональный, выполняет серьёзные задачи, будет дальше слаженно работать, давать высокие результаты. Думаю, что нам всем удастся вместе поработать. Что касается Кабинета министров, мы выражаем и выражали всегда готовность оказывания содействия, помощи в оперативных вопросах, которые нужно решать быстро. И мы готовы также слаженно с вами работать. Аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аиҳаб ҿыц Роланд Бганба иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны Ахадара иҟарҵаз агәрагаразы. Насгьы аусураҿы дышгәыӷуа адгылара ирҭап ҳәа. Зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсны Ахадара, агәрагара иахьаадырԥшыз азыҳәан. Сгәыӷуеит Аԥсуа телехәаԥшра аколлектив ҳазегьы ҳаидгыланы аус еицаҳуп ҳәа. Иҟаҵатәу рацәоуп. Са сганахьала исылшозгьы ҟасҵоит, зехьынџьара аколлектив срыдгылоит. Ателерадиоеилахәыра аусзуҩцәа реиҳаб ҿыц ргәыӷрақәа идырҳәалоит. Агәра ргоит аколлектив ирыгу-рыбзоу гәаҭаны, русура арманшәалара илшап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уара уаифон Аҟәафон аҟынтә, абас ахьӡын амобилтә еимадара Аҟәафон 14 шықәса ахыҵра аламҭалазы уи абонентцәа ирылаҳәаз аицлабра. Уаҟа аиааира аанызкыло 14-ҩык абонентцәа Аҟәафон аҟнытә iPhone 7 ҳамҭас иранаршьон. Акциа аихшьаалақәа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Амобилтә еимадара Аҟәафон рабонентцәа ирылаҳәаз аицлабра рхы аладырхәит 7000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Мчыбжьык иалагӡан агәаҳәара змаз Аҟәафон абонентцәа ирыман алшара 300 мааҭ аԥара аҭел иҭаҵаны акциа аҽалархәра. Рҭел ахь ироуаз акод ала ауп ари аицлабраҿы аиааира аанызкылаз дшалкаахоз. Июль 12 рзы Аҟәафон амаҵзура аҭыԥ аҿы имҩаԥысит аицлабраҿы иаиааиз ралкаара иазкыз аусмҩаԥгатә. Убас аинтернет ала ихәшьадам ацифрақәа ахархәара рзуны иалкаахеит 14-ҩык, iPhone 7 занашьахаз. Итак, дорогие наши зрители, задаём диапазон от 1 до 7496. Нам нужно сгенерить, как вы помните, 14 чисел. Вот 14. Исключаем повторение. Раз, два, три. Что ж, дорогие друзья, вот те числа, которые нам выдал генератор случайных чисел. «Уара уаифон Аҟәафон аҟынтә» ҳәа захьӡыз акциа аихшьаала шымҩаԥысуаз рбаратәы алшара рыман аинтернет аҿы ишиашоу ицо аефир ала. Есышықәса амобилтә еимадара Аҟәафон амшира аламҭалазы рабонентцәа рзы имҩаԥыргоит еиуеиԥшым акциақәа, аха сынтәа егьырҭ изларыламҩашьо ыҟан. Аиааира згаз 14-ҩык иранашьахоит iPhone 7. Сынтәа избан абас еиԥш иҟоу акциа иалаҳхит, избанзар иара иҿыцу атехнологиатә формат ала иҿыцуп ҳара ҳзы. Ари акциа аҟны ҳара ҳабонентцәа 300 мааҭ аԥара дара рномер аҿы инҭарҵоз ирзаауан иуникалу акод. Уи акод иахьа ишыжәбаз еиԥш агенерациа азаҳуеит, еилаҳкааит аиааира згаз. Ҳамҭас ираҳҭоит ателефон ҿыцқәа, iPhone 7 ҳәа захьӡу. Ари акциаҿы аиааира згаз 14-ҩык абонентцәа рҳамҭақәа рнапаҿы ирыҭахоит ииуль 15 Аҟәафон амшира аҽны. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳазҭоу амчыбжь азы секундк ала аԥшаласра 3-5 метр, бжьаратәла 7 метрак рҟынӡа аҽырӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Уаҵәы аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы аамҭала ақәа леиуеит. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтә 80% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 19, ҽынла 24 градус рҟынӡа, Ԥсҳәы уахынла 18, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Лаҭа уахынла 21, ҽынла 25 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 22, ҽынла 26 градус, Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Очамчыра уахынла 21, ҽынла 27 градус, Гәылрыԥшь уахынла 22, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда уахынла 22, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Маҷк ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит. Гәдоуҭа уахынла 23, ҽынла 30 градус, Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аҟәа ҳауаԥхара уахынла 22, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәабзиаз, шәманшәалаз, абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.